and my wife Mariko are very pleased to see you all here. 初めての、バンクーバー、これは私にとってですけども、しかもプライベートな、旅行ですので、おとなしく礼拝に出たいと、願っていましたけれども、イム先生から、説教するようにというふうに言われて、この場に、立たせていただくことになりました。このような機会を、与えてくださいましたことに、感謝しております。Well, this is my first time to be in Vancouver, and as we are visiting Canada on a vacation, I meant to attend the Sunday service modestly and quietly as a visitor. But Father Im apparently had a different idea, and that's why I'm here today. Well, having said that, I'm very honored to be given an opportunity to share some thought with you. 1980年に私は東京の聖公会神学院を卒業して、最初に赴任しました場所が、名古屋学生センターという、これは香川聖公会の協力によって設立されたことに、大学生の伝道を目的とした、施設でありました。I graduated from Central Theological College in Tokyo in 1980. And my first assignment was Nagoya Student Center, an organization established with the support of Anglican Church of Canada for the purpose of a mission among university students. このセンターの設立につきましては、ことに昨年行いましたセロ・パウロ司祭の力がとても大きかったと思います。ですからパウロ先生がカナダに帰国された後も先生じゃ何かとご指導をいただきましたこと、また先生の人脈によってたくさんの方々との交わりをいただきましたことを本当に心から感謝しております。Well, the Nagoya Student Center owed a great deal to Father Cyril Pauls, who passed away last year, from its establishment through the course of its development. Even after he returned to Canada, Father Pauls supported and guided us personally and through his excellent network of many resourceful persons. We are truly grateful for all he had done for us. お元気なうちにもう一度先生をお訪ねしてお話をしたいというふうに願っておりましたけれども、残念ながらそれは叶いませんでした。せめてお葬式には出たいというふうに願っていましたけれども、昨年私も少し体調を崩して出席できませんでした。中部教区の渋沢司教が、これは昨年1月9日でしたっけね、記念式に、出席され、その後この教会の礼拝にも、出席したというふうに伺っています。I wished I had another opportunity to see him again, but to my regret, the opportunity was not materialized. I also very much wanted to attend his funeral, but was not able to do so due to my own illness last year. However, our Chubu Bishop Shibusawa attended Father Paul's memorial service. I remember that was on August 9th last year, and I heard from him that he had sharing with you at this Holy Cross after his memorial service. ご承知のように、中部教区の多くの教会、そして施設は、香川聖公会の宣教師の方々の力によって、設立されました。1970年に最後のカナダ人宣教師が帰国され、以来、公式の交わりが、途絶えていましたけれども、一昨年、2012年に中部教区が宣教開始100周年を迎えた際に、カナダ聖公会からフレッド・ヒルズ大司教とポール・フィーリー大執事を招きし、そして改めて公式の交わりが開拓されたこと、これは本当に喜ばしいことでありました。As you are aware, many of the churches and facilities of Chubu Diocese were established through the dedicated service of missionaries from Anglican Church of Canada. Since 1970, when the last missionary returned home, however, there was a period of absence of official exchange between the two countries and the dioceses.
the official exchange was re-established in 2012 on the occasion of the centennial anniversary of the missionary work of Chubu Diocese, where Archbishop Fred Helt and Archdeacon Paul Feely were invited. 今回私と、妻がこうしてカナダを訪問させていただいたことは、これはプライベートな旅行でありますけれども、しかし、トロントではヒルツ大司教、フィーリー大執事にもお会いできて、バンクーバーでも、昨日、ダグラス・フェントン大執事、また、イブシ祭、またこの教会の皆様にお会いできましたことは本当に嬉しいことであります。この旅がですね、これからの日本とカナダ両国の教会の交流について少しでも深められる機会になることを願っております。Although I and my wife are visiting Canada on a private vacation this time, we were very fortunate and honored to be able to see Archbishop and Archdeacon in Toronto last week, and to see Archdeacon Douglas Fenton in Vancouver yesterday, and above all, to be able to join you here today, thanks to the arrangement by Father Im. So we are all very much thankful, and I wish our personal trip would serve as another small step to deepen our friendship between the people, between the churches of Canada and Japan. もう一つ、その皆様へお礼とともにお伝えしたいことはですね、2011年、3月11日に起こった東日本、大震災による被害のことであります。皆さんにはこの大きな災害についてご支援、またお祈りをいただいておりますことを本当に心から感謝しております。ことに福島第一原発の事故による放射能被害によって今も13万人以上の人たちが、故郷ふるさとから避難を余儀なくされています。またことに子どもたちの健康への、影響、これも非常に心配されています。Well, taking this opportunity, I'd like to convey our deep appreciation for your continued support and prayer for the victims and damages in the wake of the Great East Japan earthquake. Because of the event at Fukushima nuclear power plant, more than 100,000 people are still forced to live as evacuees away from home. Also, the long-term effect on the children's health is of great concern. 日本聖公会でも放射能被害によって苦しむ人たちの支援活動を今も継続していますけれども、この活動がですね、どのぐらい長く続けなければならないのか、誰にも予測ができません。しかし私たちは一昨日この教会の、コンサートに出させていただきましたけれども、最後の曲にもありましたけれども、勇気を持って、皆と共にですね、歩んでまいりたいというふうに願っております。どうぞ今後ともお祈りと支えをお願いしたいというふうに思います。Anglican Church of Japan is carrying out support activity for people suffering from the after effect of the radioactive disasters, but currently nobody knows how long it would take to restore whatever it is the normal life. Nevertheless, according to the spirit of the song sang 2 nights ago at the concert, be courageous. We will continue walking together going forward. And your continued prayer and support will be very much appreciated. すみません、だいぶ前置きが長くなりましたけれども、今日の福音書に基づいて少しなるべく短くお話しさせていただきます。Well, I apologize for a very long introduction. Allow me to spend a few more moments sharing with you some thoughts on today's gospel. カナダは日本よりも相当先を行っているというふうに思いますけれども、いわゆるグローバル化の時代を私たちは共に生きております。ことに教会の方々は何十年も前からそのような世界を生き抜いてこられた方
We live the time of so-called globalization today. Though people in Canada, and especially the congregation of this church, must have been exposed to such transformation much earlier than those of us in Japan for many more decades earlier. 1990年に日本政府はいわゆる入国管理法というものを改定して、その結果、日本で働こうとする外国人の人たちが急増しました。この法律の改正については、いわゆる少子化時代による日本の労働力不足を補うために、外国人の滞在、就労環境というものを整備することが意図されていました。そのことの是非はともかくとして、これからの日本というのは、遅ればせながらカナダのようにさまざまな人種、民族の人たちと共存していくような国になっていかなければならないというふうに思っています。In 1990, Japanese government revised its immigration law, resulting in a rapid increase in the number of migratory workers from abroad. The revision was made intending to complement a foreseen shortage of labor due to continuously declining birth rate in Japan by modifying conditions for foreigners to stay and work in Japan less strict. Putting aside the discussion of the specific nature of this revision of the law, it is almost certain that Japan is going to face multiculturalization in coming years. ところがですね、最近こうした傾向を歓迎しない人たちが、現れました。ヘイトスピーチという、言葉を聞いたことがあるでしょうか。適当な日本語訳がないんですけれども、憎悪表現というふうに訳されたりしています。Unfortunately, however, people who do not like the outlook of such multiculturalization started the so-called hate speech. Have you heard the word hate speech? Well, there's no exact equivalent in the Japanese language, I believe, though sometimes the phrase is translated to 憎悪表現, that is literally the expression of the hatred. 最近各地で在日外国人に向けてこのヘイトスピーチを行うグループが現れています。イブ先生のご家族にあまり聞かせたくないんですけれども、デモをしながら、殺せ殺せ朝鮮人というふうに叫んだり、プラカードに良い韓国人も悪い韓国人もどちらも殺せというふうに書いたり、あるいは激しい言葉で誹謗中傷して民族差別を助長するような言動を繰り返しています。当初は東京の新宿区、大久保とかですね、あるいは大阪の生野区など在日韓国朝鮮人の多い地域で行われていましたけれども、今では全国各地で行われています。このようなヘイトスピーチを取り締まることが現在の日本の法律では難しいということもあって、野放しの状態になっています。Recently, these hate speech groups targeting non-Japanese residents in Japan have been organized in many places in Japan, and they took to the streets shouting, and it's my great shame to say this, to have to say this, before the family of Father M, but they actually attacked Korean people in Japan viciously, shouting, "Kill Koreans," or holding a placard saying that kill both good Koreans and bad Koreans, and making the abusive words and slander, repeating racial slurs that encourage racial discrimination. Initially, those activities were held in Okubo Shinjuku in Tokyo and Ikuno Ward in Osaka, where large Korean communities exist. But now it's spreading all over Japan today, and there's no applicable law or the regulation in Japan that can control or penalize those the hate speeches. They are left totally unconstrained.